Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Dalam pembahasan yang lalu, Syekh Abu Bakar bin Salim rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumi fid darain amin, ada berbicara tentang bahaya sombong dan menjelaskan tentang kejinya perbuatan sombong. Yang dilihat orang yang sombong itu adalah orang yang mencabar sifatnya Allah subhanahu wa ta'ala, dan tiada perbuatan yang lebih dahsyat daripada perbuatan mencabar sifatnya Allah, yaitu sifat sombong. Sifat Allah ini ada sifat namanya sifatul jalal. Sifatul jalal, sifat yang menunjukkan Allah itu gagah, perkasa, agung. Ada sifat Allah namanya sifatul jamal, sifat indah. Sifat al-jalal yang arti sifatnya itu menunjukkan kegagahannya Allah. Seperti al-jabbar, seperti al-qahar, seperti al-azim. Ini sifat-sifat Allah yang menunjukkan keperkasaannya Allah. Sehingga ketika dibaca al-muntaqim, ad-dar, sehingga sifat-sifat itu kalau dibaca, orang itu perasaannya gerun, takut, karena berhadapan dengan yang maha agung, yang maha perkasa. Ada sifat Allah, sifatul jamal, sifat yang kalau kita tahu maknanya, artinya itu indah, dan kalau kita dengar, kita cenderung, kita berharap, kita suka. Yang pertama, kita takut, kita gerun, kita hormat. Yang kedua, kita berharap, kita suka, kita seronok, kita gembira. Seperti sifatnya Allah, Al-Karim, yang maha memberi, Al-Wahhab, Al-Mu'ti, Al-Latif, Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Ra'uf. Kesemua itu sifat-sifat yang kalau kita paham artinya, kita ada penuh harapan. Sebut nama Allah Al-Ghafur, Allah maha pengampun, seronok kita dengar. Sebab apa? Sebabkan sebanyak mana dosa yang kita lakukan berbandingkan dengan sifatnya Allah yang maha mengampunkan, maka Allah mudah untuk memberi ampun. Al-Afu, yang maha memaafkan. Kalau kita dengar sifat Allah yang maha memaafkan, kita seronok, ya Allah, kita berpeluang untuk mendapatkan maaf. Kalau kita dengar nama Allah Al-Mujib, Al-Mu'ti, yang maha memberi, yang maha mengabulkan doa, kita seronok. Apa sebab? Yang kita minta melalui doa, Allah pasti akan beri, sebab namanya Allah yang maha mengabulkan doa. Ini semua namanya sifat-sifat Al-Jamal. Sifat yang menunjukkan keindahan. Sifat yang menunjukkan kegagahan Allah adalah Al-Mutakabbir, yang maha gagah, yang maha perkasa, sehingga tak boleh ada orang lain yang menunjukkan keperkasaannya selain daripada Allah. Oleh hada, buah daripada sifat-sifat atau buah daripada orang yang mengimani dengan sifat-sifat Al-Jalal, sifat-sifat gagahnya Allah, maka dia akan ridha dengan segala ketentuannya ditentukan oleh Allah, karena yang maha perkasa adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika membicarakan tentang rukun iman, maka akan disebutkan rukun iman itu ada 6. Yang keenam adalah, atau yang kelima adalah, atau yang keenam adalah beriman kepada qada dan qadarnya Allah yang baik dan yang. Kenapa kita beriman kepada qada qadarnya Allah yang baik dan yang buruk? Yang baik oke, yang buruk disebabkan kita hamba tak punya daya upaya untuk mengubah apa yang Allah mahu. So kita bukan hanya melihat atau meyakini ketentuan qada dan qadar itu terjadi, tapi kita ridha, kita terima, kita gembira dengan apa yang Allah putuskan, walaupun ianya pahit, walaupun ianya berat.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum wa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tak boleh ada dalam hati ini perasaan tidak puas hati dengan ketentuan yang diputuskan oleh Nabi. Nabi dah buat keputusan, kita bukan hanya terima, tapi kena mesti selesa, mesti ridha, mesti puas hati. Hatta keputusan Nabi itu tidak memihak kepada kita. Tidak cukup seseorang itu hanya menerima, tapi kena mesti ridha. Tak boleh ada rasa tak puas hati dengan keputusan Nabi. Karena keputusan Nabi itu adalah keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Jadi orang yang dia pasrah dengan ketentuan daripada qada qadarnya Allah, dia akan terima dan akan ridha dengan ketentuan yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh komplain. Paham dong? Diduga oleh Allah, kenapa saya komplain? Diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia, takkan saya yang diduga. Kalimat tidak seperti ini adalah kalimat tidak menerima dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata baginda Rasulullah bersabda, la yughni hadarun min qadar. Seseorang itu akan berhati-hati sebagaimanapun jua, kalau Allah dah tentukan akan terjadi, ya akan terjadi juga. Paham dong, ada orang dia nak pergi ke musafir, lepas tu dia naik kereta. Sebelum dia musafir, dia bawa pergi bengkel, tayarnya dibetulkan, enjinnya sudah diservis, semua clear. Di perjalanan tayar pancit. Dia tak boleh mengatakan, aku kan dah pergi bengkel tadi, kenapa mesti pancit lagi? La yughni hadarun min qadar. Kita berhati-hati sejauh manapun juga, kalau Allah dah tentukan akan terjadi, sifat hati-hati itu tak mengubah apa yang Allah dah tentukan. Bukan bermakna pula kalau dah tentukan oleh Allah tak payahlah kita hati-hati. Ya, bukan begitu juga. Dia tak tahu apa yang Allah tentukan di hadapan. Yang dia boleh buat adalah berhati-hati dan juga bersiap sedia terlebih dahulu. Bukan menghukum apa yang ia tak tahu, tapi dia buat apa yang dia tahu. Oleh hada dibahaskan oleh Syekh Abu Bakar bin Salim di sini tentang masalah ridha dengan apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Waradi bi qada'illahi wa qadarihi daiman masrurun farhanun. Orang yang punya sifat ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah, masrurun, senang, farhanun, bahagia. Ini kata Syekh Abu Bakar bin Salim, nak cari orang yang paling bahagia siapa? Orang yang hidupnya itu ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah. Walaupun dia susah, walaupun dia susah. Walaupun dia senang, walaupun dia senang. Senang dan susah bukan jadi ukuran. Yang jadi ukuran ketentuan qada dan qadarnya Allah. Ada siapa yang pernah mengatakan, berfikir saya nak lahir laki-laki? Ada? Tak ada. Ya, time lahir bagi laki-laki. Ya kan? Saya nak lahir daripada ibu berbangsa ini. Ada orang boleh bercakap macam tu? Kita ini ditentukan oleh Allah lahir dengan jantina laki-laki, dengan pasangan orang tua yang orang tua kita, bukan kita punya pilihan. Tak boleh, kenapa saya tak lahir daripada bangsa fulan, umpamanya bangsa ini ke bangsa itu ke, ya kan? Bangsa itu tuh handsome mukanya, kenapa saya tak lahir daripada bangsa itu? Ini persoalan yang tak mesti dijawab. Mungkin orang yang lahir daripada bangsa tuh, kenapa saya tak lahir daripada jadi bangsa Melayu? Mungkin dia berharap begitu juga. Jadi kita lahir jantinanya apa? Bukan kita punya kehendak.
daripada orang tua siapa, bukan kita punya kehendak, daripada bangsa apa, bukan kita punya kehendak, daripada negeri mana, bukan kita punya kehendak, ya kan? Dengan bentuk wajah seperti ini, kenapa wajah saya bukan seperti wajah fulan atau fulan? Handsome, ya kan? Cerah, ya kan? Mungkinlah ada orang berpikir seperti itu. Ini bukan pilihan, tetapi ini ketentuan qada qadarnya Allah yang jadikan kita daripada bangsa ini dengan wajah seperti ini. Ada berapa macam wajah yang ada di depan kita, kan? Ada yang agak gelap sikit, ada yang agak tercerah sikit, ada yang ada lehyah sikit, ada yang tak ada lehyah. Bukan kita kontrol. Ini salah satu contoh di mana kita tak punya kuasa untuk nak menentukan apa yang kita inginkan. Ini baru setengah perkara. Demikian juga di alam ini semua, bukan hanya kita saja, tapi semua makhluk berhadapan dengan situasi yang mana tak ada pilihan bagi mereka, melainkan hanya pasrah, patuh, ridha, terima apa yang Allah tentukan. Sebagaimana Imam Al-Haddad mengatakan, wa kun radin bima qaddara al-maula wa dabbar wa la taskhad qadallah rabbil arsyil akbar wal karihu li qada'illahi wa qadarihi daiman mahmumun mahzun. Orang yang dia tidak ridha, orang yang dia tidak suka dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah, orang itu mahmumun, susah, mahzunun, sedih, hatta dia berduit, hatta dia memiliki kedudukan. Kalau tidak ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah, hidupnya susah, hidupnya sukar. Apa sebabnya? Tak puas, tak senang, tak rela. Jadi ukuran kebahagiaan dalam hidup ini bergantung kepada ridha, kepada qada dan qadarnya Allah. Dulu ada itu satu orang, apa namanya, dia hidup di istana, tapi hidupnya tak senang, tak happy. Satu hari dia tengok dekat balkoni, ada satu orang tua pergi masuk ke taman. Yang taman itu di hadapan balkoni raja ini. Taman itu ada pokok rindang dan ada air yang mengalir. Airnya jernih, bersih. Orang tua itu datang, dia berbaring di bawah pokok. Dia tidur sampai mendengkur. Tidurnya pulas. Itu yang dekat balkoni itu tak pernah tidur sampai mendengkur. Dia setengah tidur, setengah tak tidur. Tak boleh nyenyak tidurnya. Kemudian diperhati orang tua tidur sampai mendengkur. Ya subhanallah. Dengkurannya sampai ke balkoni situ, boleh dengar ya. Alhasil sampai akhirnya orang tua itu bangun. Kemudian dia pergi ambil dia punya barang bag kecil, bungkus, ada makanan roti. Roti itu ada agak keras, dia pergi ke air yang mengalir tadi, dibasahi sedikit rotinya, dimakan. Setelah makan dia ambil air dan minum. Selesai, dia angkat tangan. Alhamdulillah, dhillun wa ma'un wa khubzun ni'amun min ajallin ni'ami. Segala puji bagimu ya Allah, aku dapat tempat teduh free, dapat makan roti, dapat air. Ini sebesar-besar nikmat engkau beri kepada aku. Rotinya roti kering, alas tidurnya tanah atau rumput, bumbungnya dedaunan rindang, minumannya air, bukan air tapis, bukan air mineral, air original macam tu. Itu orang dekat balkon dia heran. Dia makan roti kering, tidur di atas rumput. Dia punya seronok luar biasa, dia kata.
yang tidak dirasa oleh dia yang tidur di istana, kasurnya pun tebal, indah semuanya kan. Dia tak boleh rasa macam tu. Dipanggil. Panggil tu orang tu sudah datang jumpa dengan aku. Biar lalu dia di kawasan bilik makan, dia letakkan itu makanan sedap-sedap semua. Bagi dia lalu situ sebelum jumpa dengan aku. Kata raja itu. Dipanggil lelaki itu. Masuk istana. Dia pun, apa hal aku dipanggil ini? Apa salah aku? Tapi karena panggil raja, dia ikut masuk dalam istana. Lalu di bilik yang di situ dihidangkan makanan. Mungkin kot ada daging guling ke, wala tak tahu apa macam-macam barbecue ke, wala bukan calang-calang makanan, semuanya yang sedap-sedap. Nak tunjuk macam mana dia makan dengan hidangannya dihidangkan oleh raja tu. Dia tak pandang pun, dia lalu je macam tu. Padahal daging masih berasap tau. Jumpa dengan raja. Katanya, apa kamu cakap tadi masa di bawah? Cakap apa? Tadi yang kamu cakap, yang suara kamu lantang. Bagi tahu, dhillun, khubzun, dhillun, khubzun, ma'un, ni'amun min ajalin ni'ami. Apa makanan kamu yang kamu makan dengan makanan yang aku hidang kepada kamu? Kenapa kamu tak tengok kepada makanan yang aku hidangkan tadi yang kamu lalu itu dengan makanan yang kamu makan? Mana lagi sedap? Katanya, wahai Tuanku, ada beza makanan yang aku makan dengan makanan yang kamu makan. Apa bezanya? Kalau bezanya adalah makanan yang aku makan perhitungannya sikit. Karena rotinya roti kering, airnya pun free, dan juga bumbungnya pun juga free. Yang kasih tumbuh itu tumbuh-tumbuhan Allah, yang kasih mengalir air itu Allah. Yang mungkin disoal adalah makanan roti itu daripada mana? Bukankah Allah berfirman, "Tsumma la tus'alunna yawma idzin anin." Makanannya kamu hidang ini akan ditanya, masing-masing ada berapa menu. Akan ditanya daripada mana makanan itu. Raja baru paham. Kehidupan tidak boleh diukur hanya dengan keselesaan dan kenyamanan dalam zahir, tapi di dalam sini. Faham dong? Tahu apa yang berlaku kepada raja tu? Raja tu ikut kepada orang tua tu. Dia ikut mengembar. Dan ditinggalkan segala-galanya mencari rasa kesenangan yang sebenarnya. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabati ad-dain wa qahrir rijal. Allahumma ja'alna la narju wa la nakhafu wa la nuhibbu siwak, amin. Waj'alna rajina tami'ina fi rahmatika fa innaka la tukhayyib ar-rajin, amin. Waj'alna khaifina min adabik wa waqifina ala babik wa la nazalu mustabshirina farihina mutma'innin wa ghadhi arwahana fi riyadi unsik wa ashhidna jamalaka wa jalalaka وأرح قلوبنا من تدبير الرزق بتدبيرك لنا يا كريم وأحينا وأمتنا على سنة حبيبك وصفيك ورسولك خاتم النبيين وصفوة العالمين محمد سيد الأولين والآخرين وقائد الغر محجلين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا متابعين لسنته في القول والفعل واجعلنا مستشفعين به
إليك يا ذا الجلال والإكرام حتى ترضى علينا رضا لا سخط بعده أبدا وارزقنا محبته ومحبة أصحابه وأهل بيته أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وجمع صلاتك العدد ما في الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه في كل لحظة أبدا من كل شأن لأهل المعرفة بالله اللهم صل وسلم وجمع صلاتك العدد ما في الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه في كل لحظة أبدا من كل شأن لأهل المعرفة بالله اللهم صل وسلم وجمع صلاتك العدد ما في الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه في كل لحظة أبدا هذا خلقه رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته والله أعلم.